သနေယဘသူတို့ရဲ့အပေါင်းတို့သမောသရာကတံပံကိုငဲ့အဲ့ဒါကြောင့်သာဂရဆရာကြီးကိုယ်တိုင်ပဲဒီကပမာဏနံသုတ်တာနံဒီကပမာဏနံရှိသောတိုင်းရှိရှိကုန်သောသုတ်တာနံသုတ်တော်ဤအမစသမုဟာအပေါင်းနိဗ္ဗာန်တရားနေရာရှိသောသုတ်တော်ဤအပေါင်းရှိသောသုတ်တော်ဤတရားနေရာအလွတ်တံပံဆက်ရမုတ်ချရှားဝေကြမှုဘာဝယောဂသမ္ဗန္ဓဤအတ္တထတွင်ဆက်ရမည်ဘုရားကအနတ္တလေးတွင်ကြည်ပါရှင်သာတရှိရှိကုန်သောသောတောဤအပါဟာရှင်သာတရှိရှိကုန်သောသောတောဤအဖြစ်ဒီမှာအဖြစ်နဲ့ဘာမှမဆိုင်အဖြစ်ကနေကဒီကပမာဏံသုတ်တာနံငါတို့ယူရဲ့နပိသောကြောင့်သမုဟ၌နိဝါသ၌သံပံသမုဟနိဝါသပုဒ္ဒုကသံပံတိဒီကပမာဏံသုတ်တာနံငါတို့ယူရဲ့နပိသောကြောင့်သမုဟပုနိဝါသပုဒ္ဒု၌သံပံသမုဟပုနိဝါသပုဒ္ဒုကသံပံတိဘာဝအဲ့ဒီဘာဝကလည်းမြင်အောင်ကြည့်ပါမမြင်တံပန်ရှုပ်ထွေးတာဘာဝရဲ့တံပန်တားပစ္စည်းရဲ့တံပန်ဟာခေါင်းကပြောခဲ့တဲ့အလွတ်တံပန်ရဲ့ဆိုတော့တံပန်ဘယ်နှမျိုးလား၃မျိုး၃မျိုးဒီကပမာဏဏသုတ်တာဏကဘာဝနဲ့မဆိုင်ဘူးတားပစ္စည်းစင်းလဲအဲ့ဒီတားပစ္စည်းနဲ့မဆိုင်ဘူးဟောသမုဟာပုံနိဝါဒပုံနှစ်ခုကတိကျတံပံကိုငဲတဲ့အတွက်အဘောတံပံဖြစ်နေထားရာဆရာကိုယ်တိုင်ထဲထားလို့အလွတ်တံပံပုံအဲ့မှာကျန်တာကဘာဝယောဂတံပံပုံရဲ့တားပစ္စည်းရဲ့တံပံပုံဒီမှာသမုဟာတောပုတ်နဲ့နိဗ္ဗာန်တောပုတ်ကိုအမိပေးထားတာကဟိတ်ပုတ်လို့အမိမပေးဘူးမဟုတ်ဘူးလားဆိုဟုတ်တယ်အဲ့ဒီဟိတ်ပုတ်ထဲဘာဝပဒံဆိုတဲ့အမိကပုံအားကောင်းတယ်ဘာဝပဒံရှိသောဟိတ်ပုတ်ဘောအနက်ပရဏာဖြစ်သောဟိတ်ပုတ်ဟိတ်ပုတ်တိုင်းဟိတ်ပုတ်တိုင်းဟာဘောနဲ့ပြထန်းတာဘောနဲ့ပြတိုင်းအဲ့ဒီဘောနဲ့ကိုဟောဆွမ်းနိုင်တဲ့နေရပစ္စည်းတို့တာပစ္စည်းတို့တာပစ္စည်းတို့ပစ္စည်း၃မျိုးတည်းက၃မျိုးမျိုးပါရတယ်အဲ့ဒီပစ္စည်း၃မျိုးတည်းက၃မျိုးမျိုးမပါဘူးဆိုရင်ဘာဝတရာကြီးကိုယ်တိုင်ပါရတယ်အဲ့ဒီ၄မျိုးမှမပါဘဲနဲ့ဟိတ်ပုတ်အတွင်ရေးထားတဲ့ပုံများမှန်သမျှကိုဘာဝပရံပုတ်လို့ပြောအဲ့ဒီဘာဝပရံပုတ်လို့ပြောလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ဘာဝပရံပုတ်ရဲ့တံပံထဲခိုင်းရင်နိဗ္ဗာန်မှာရှိနေတဲ့တပစ္စည်းရဲ့တံပံကိုပဲညွှန်းတယ်လို့မှဘာဝသရာရဲ့တံပံလို့ပြောရင်တိုက်ရိုက်မြင်နေရတဲ့သမုဟနဲ့နိဝါဒပဲသမုဟနဲ့နိဝါဒကဘာဝသရာတိုက်ရိုက်ရှိနေရင်အဲ့ဒီဘာဝသရာရဲ့တံပံပုတ်အဲ့အဲ့ဒီဘာဝသရာစားကိုတားပစ္စည်းနဲ့ပြောင်းသွားရင်အဲ့ဒီတားပစ္စည်းကတိကျတံပံတစ်ခုငဲတော့ဘာဝယောဂတံပံပုံများနဲ့အရာတူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှားပြီးသတ္တိဝိပဒ္ဒယတအသွင်ပြောင်းတံပံပုံအသွင်ထဲဧတောနိဂါယောအဲ့ဒါကိုဧတတနိဂါယတဧတတနိဂါယတဣနိကေဣပရဏနဲ့အပရဏနဲ့နှစ်မျိုးတံပါနပေးရင်ပရဏဟမ်ပရဏမလားကံနဲ့ကတာပညာပညာအပရဏဤဟုပြံကပရဏတန္တနိယူလေဒါစကြကလေးကတမ္မဗုဒ္ဓေထဲပြီးတော့သီလကနဗင်္ဂအတွက်လည်းရေးကြည့်တယ်ဆိုရင်နေ့ရက်နေ့ရေးပြီးတော့ပြောခဲ့တာဧတတနိဂါယတဣနိကေဣသမုဟာနိဝါဒအပေါင်းတရားအဲမှာအဗရဏနဲ့အတွက်တံပံရဲ့
အံကံရဲ့ကတ္တရဲ့နှမျိုးရှိတဲ့နှကဒီမှာဘယ်သူအားကောင်းတော့ကြည်အားကောင်းတော့ကတ္တဣတသနိကာယသဣနိကတိသမုဟအပေါင်းဘသူတွေရဲ့အပေါင်းတို့ရှေသောတုံများဤအပေါင်းနိဗ္ဗာန်တိနေယဘသူတွေရဲ့အပေါင်းဘသူတွေရဲ့ဒီနေယတို့ရှေသောတုံများဤဒီနေယရှေသောတုံများဤဒီနေယကဘသူတို့နိကေကတ္တမလားဝါပါဒကတ္တနမေပါဣတသနိကာယသဣနိကေဣဝါဣနိကတိသမုဟာဒေါသအပေါင်းရဲ့အဖြစ်ကြောင့်၎င်းနိဗ္ဗာန်သောနိဗ္ဗာန်သောဒေါသနေကုန်ရာရဲ့အဖြစ်ကြောင့်၎င်းဟောပြန်ဧသနိကာယဣနိကေကိုဒီကနိကာယတိဒီကနိကေဟူ၍ဩစတိသဝတတိဧတသနိကာယသကဣဟူ၍နမေသောကြောင့်သမုဟာဒေါနိဗ္ဗာန်သောဒေါပုဒ္ဒဝေသမုဟာနိဗ္ဗာန်သောဟူသောဘာဝယောဂသမံပုံ၌တောလျာဝိသကတ္တဟမ်အာမာရဧတသနိကာယသကဣဟူ၍နဘိသောကြောင့်သမုဟာတ္တနိဝါသတ္တဟိပုတ္တဝေจิตတောတပစ္စည်း၌တပစ္စည်းတရားမမြင်အောင်จิตတောတပစ္စည်း၌သမ္ပံတတိမန္တจิตတောတပစ္စည်းစေတော့ကသံပန္တိတတ္တိအဖြစ်ဖြင့်ဆိုင်တဏိဧတသနိကာယသကတိဝေနမေသောကြောင့်သမုဟာတောနိဝါသတောပုဒ္ဒဝေသမုဟာဟုသောနိဝါသဟုသောဘဝယောကသံပန်ပုံ၌ဒုံလျာဝိသကတ္တသမုဟာဟုသောနိဝါသဟုသောဘဝယောကသံပန်ပုဂ္ဂလိင်္ဂဝါစကကတ္တိသုံးမျိုးစာရလားဟုတ်ပြီပြေပြေဆက်လာဧတသနိကာယတကဣဟူ၍နမေသောကြောင့်ဧတသနိဝါသတကဣဟူ၍နမေသောကြောင့်သမ္ဗဝတောနိဝါသတောဟူသောပုဒ္ဒနာခြင်းနေသောတာပိစီ၌သမ္ပံတာပိစီကသမ္ပန္တိအေးစာသကုန်များဣတသနိကာယသကဣဟူ၍နမေသောကြောင့်သမုဟာတောနိဝါသတောပုဒ္ဒဝေจิตောတပစ္စည်း၌သမ္ပံတတိမန္တจิตောတပစ္စည်းတို့ကသမ္ပံဒီတတိအဖြစ်ဖြင့်ဆိုင်ဆက်လိုက်ဣတသနိကာယသကဣဟူ၍နမေသောကြောင့်သမုဟာတောနိဝါသတောပုဒ္ဒနာယေနေသောတပိစီ၌သမ္ပံတတိမန္တာတပိစီကသမ္ပန္တိတတိပြင်းပြင်းဆိုင်တဏိတဏိဧတသနိကာယသကဒီဝေနမေသောကြောင့်သမုဟာတောနိဝါသတောပုဒ္ဒဝေသမုဟာဘောနိဝါသဘောသောဘာဝယောဂသမ္ပံဘော၌တောမြေဝိဇာကတ္တသမုဟာဘောနိဝါသဘောတို့ကလိင်္ဂဝါစကကတ္တိဖြင့်ဖြင့်ဆိုင်လိင်္ဂဝါစကကတ္တိဖြင့်ဖြင့်ဆိုင်အရိသာသကလမ်းကြုံလို့ပြောတာတကယ်သောရဏပုံစံနဲ့ပရိဟာရပုံစံပဲကတ္တဝရဏလာဝါကြ၁၄မျိုးနမူနာပုံစံနေနဲ့တကွာအကုန်လုံးပြီးသွားမလားအဲ့ဒီလက္ခဏာလေးတွေမှတ်ပြီးတော့နေတရားလှဲတဲ့အခါမှာဒါကဘာဝကြဒါကဘာဝကြဒါကဘာဝကြစသည်ဖြင့်ဝါကြအမိပေးသွားဝါကြအမိပေးရင်လည်းအထသလင်းနေနံပါတ်၃အတွက်ကျေးဇူးပြုအောင်ဒီဝါကြဖြင့်ဘာတော်သားပဲတယ်ဒီဝါကြဖြင့်ဘာတော်သားကိုပဲတယ်စသည်ဖြင့်တခါတည်းတွင်းသွားအဲ့ဒါဆိုရင်ဒုတိယနေ့အတွက်အထူးလေ့လာစရာမလိုဘူးနေတရားလှဲတာနဲ့အကုန်လုံးပြည့်စုံသွားတာပေါ့အဲပြန်ဆိုလိုက်ပါဝိထာဝัจจာဝိထာဝัจจာကာရဏဘလာဝိသေသနေတဝပါကတိဓာလိပကံနွားပြတံဟူနောမူကရာသာရဏပရိဒလပိကဝဇာတိမဇလလာတိက
Kandavarana jayodi. Kandavarana jayodi. Najara waitara waja. To never that a near neighbor. Rally to the music, And the other hood near Babida. Waja, where? Bida. Toda be Columbia Vida Mola. And then ye young. Navadon Bob. Yea. Casa da Wajado di. Casa da Wajado di. Kasada vajado di. Kasada vajado di. Vinayadra. Vinayadra. Taudadra. Taudadra. Avidamadra rai vasnathamadava. Avira Madra Ray was not a Madava. Avira Madra Doi was not a Madava. Was not a Madava. Vida Gadra, he was not a Govia Doja. Vida Gadra, he was not a Govia Doja. Pita Gadrai was an attack of Biado John. Pita Gadrai was an attack of Biado John. Bakan Drawajam, Yapshivadi. Bakan Drawajam, Yapshivadi. Bakan Drawajam, Yapshivadi. Navashi. Ajangai Ika Sado Wajam Yapsha Ika Sado Wajam Yapsha Ika Sado Wajam Yapsha Akandra Hulaga Abya Vida Den Yima Baro Sandalandre Death, you know, Eva was in Dada Baby Mamula. Egasa, the Wajam Yapsian, Abya Bida, Dota, Coma, Abri Pona, Dota, Dogo, Bevadi. Abya Bida, Dota, Abri Pona, Dota, Dogo, Bevadi. Wajagwema, Dota, Baby. Abhyavita dhada abribhona dhada dhugo bevadi. Bevadi. Vajjamukhausa imaniya kura yandhru. Anaya varera. Virodhi. Amnaya. Abhyavita dhada abribhona dhada. Manira kule. Vansula. Kasa da vajjaruti. Gazada Vajadozi Vinayadada Dodadada Abida Madra Doi Vazanada Madava Bida Gadrai Vazanada Govya Doja Pagandra Vajamya Bivadi E Gazada Vajamya Bin Abya Bida Doda Abribona Doda Dogo Bevadi Abhira Rada, Abhribhona Rada Rukho Bevadi. Aga Khansen Dala. Dada Tinyang Naimbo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 . Shishi Da Wajah Miapshin. Shishi do vajam yapshin. Shishi do vajam yapshin. Vinayadra.
Vinayadara Taudadara Taudadara Aviramadara doi vasanatam yago vyabhi pinna Aviramadara doi vasanatam yago vyabhi pinna Abhidhamadra doi vasanatha miyago vyabhidhina Shempo miyane dvesa nida Shempo miyane dvesa nida Hello dvesa dharo Uniya vidagan, taudanda vidagan, virama vidagan Dvesa nida Pidagadara I vasanathāgu mabhyālayam Pidagadara I vasanathāgu mabhyālayam Pidagadara I vasanathāgu mabhyālayam Shem Pidagabhau nai Shem Pidagabhau nai Shem Pidagabhau nai Mabhye saunjian ตัวอย่างนั้นได้เวลามาที่ยาวัสนาท่าเลยมาที่ยาวัสระพิรักบ่ได้พิเศษมือมาชิบูมาพิเศษจริงมาพิเศษจริงก็มามาพิจารณาจริงมาพิจารณาจริงอาบิอาบิดาดอดาอาบิอาบิดาดอดา อภิปุณณโดตมยาอภิปุณณโดตมยาเตยอภเวสิติตะเกเตนะหอดหอฟุมะปะเยนะเตมปิรกะตระยะวัสสนะตะโกมะปะวุโซยิอะยะปิฏะโดตะเนอภิปุณณโดตมยาเตนไลเตนลานัยเสียจังชิเรเตยอภเวสิติเตยอภเวสิติณะปะเชกะอะจังงายิกะสะตะวะจะมยาภิญกะสะตะวะจะมยาภิญ Pidagadarai Vasanatha go Vasanatha go Vyatha dojang Vyatha dojang Vyatha dojang Pidagadara ne baddha yue Pidagadrāne padayue Pidagadrāne padayue Mabhyesaunjian Mabhyesaunjian Mabhyananjian Mabhyananjian Abhyavidadhvada Abhyavidadhoda Abhripaunadhoda miya Matinyaunaydova Abhyavidadhoda Abhripaunadhoda miya Matinyaunaydova Abhripaunadhoda miya Matinyaunaydova Nabashe Thujao โทจังเสียงกาสะตะวะจะมะภิญอ่าด้วยบ่นานาวะจะเลยดิดันเลยด้วยไล่ดอกเสียงกาสะตะวะจะมะภิญเสียงกาสะตะวะจะมะภิญอภิปิฏฐโทตะอภิปิฏฐโทตะอภิปุณณโทตะมะโกเป
pedihu soyadi. Abya vida dhata abribona dhata miyago pedihu soyadi. Abribona dhata miyago pedihu soyadi. Aligo kanagana pa. Abira dhva wajao ma. Nana wajari jarale didanli abjadimbo. Dhata bevon ligo tisha dwi tamanalema. เออเปลี่ยนพระจิตได้บาเลยโทตันติยานัยบงชิชิโตวัจจามะภิญวินยะตระตุตตระอภิธรรมตระโตอิวัสสนทามะโกปะปิสีนอยินปุญญะเนด้วยสนิโตปิตกะตระอิวัสสนทาโก มะเปลี่ยนยินปิตกะบุญนายมะปิสงจินมะเปลี่ยนนั้นจินอภยาปิฏฐะโดสะอปริปุณณะโดสะมะติยอภเวสิติกาสะโตวัจจามะภิญปิตกะตระอิวัสสนทาโกปะทาโตจองปิตกะตระเนปะตะยวย มะเปสงจินมะเปญนั้นจินอภยาปิฏฐะโดสะอปริปุณณะโดสะมะติยอนัยโดภาโทจองยินกาสะโตวัจจามะภิญอภยาปิฏฐะโดสะอปริปุณณะโดสะมะโกเปติหุโสยาติเปติหุโสยาติกาจิวะยะโกเว ခါထာနှစ်ပိုင်းခွဲလိုက်ဘောပိရကပိရကတာဝိတုပရိယတေဘာသနတာတော့အာဟုတပန်သူပိရကတရာရဲ့အနက်ကိုပြတာမလားဟုတ်ပါဘူးနည်းနည်းဝဆနထပေါ့ဒိနသမောဒာနဲ့တပါတရားပိဝိနည်းရရောညေယာကဟိုတရားပိဝိနည်းရရောကိုကြည်ပြီးတော့ဝိနည်းရတရာသုတ္တန္တတရာဝိဓမ္မတရာ၃ခုကိုဒိနသမောဒာနဲ့တပါပိရကတရာနဲ့ပေါင်းရမယ်လို့ပြောတာမလား ဒါရှေးပိုင်းကပိဋကတရာဤအနန္တဝဆနတကိုပြတယ်နောက်ပိုင်းကဝိနည်းပိဋကတရာသုတ္တန္တပိဋကတရာအဘိဓမ္မပိဋကတရာတို့ဤဝဆနတကိုပြတယ်ရှေးပိုင်းကအစိမ့်နောက်ပိုင်းကအပါအစိမ့်မှာတပါအပေါင်းကိုပြတော့ကြကတာပရဒတိပက္ခန္တရာဝကြအဲ့ဒီကတာပရဒဖြင့်အပြပိဒတောတာအပရိဘောနာတောတာကိုပဲ ยิลาโทรเรนโทรเรนสระคณกะบัคคันตระวาจาจีเดะโกပြောတာโทกาสะโตวาจาโตတွင်กาสะตะวาจาโตတွင်กาจีวาจาไน เตนะตมโธฐานิตวะตยอปิวินยาตยอญีญาปะยาละโทยิเตนะปะยาละญีญาปิระชาบ่ตุยาเตนะตมโธฐานิตวะตยอปิวินยาตยอญีญาญีญาโหตกาฐานะปัยอปรัตติ ဘုဒ္ဓဂါထာနောက်ပိုင်းအပရဒ္ဓတိဂါထာနောက်ပိုင်းအပရဒ္ဓတိပိဋကတရာဤဝဆနထမတပါပိဋကတရာဤဝဆနထမတပါသရဝိတုတို့လို့ဆိုဝဆနထပေါ့ပြီးတော့ဒီမြေစုသားလို့ဆိုရင်တော့ပိဋကတရာရဲ့အနက်နှမျိုးပဲသူကဝိဇုမပြောဘူးရုံလီပုတ်လို့လောက်သွားတာ ပိဋကတရာဤဝဆနထမတပါသုတ္တန္တပိဋကဝိနယပိဋကအဲဒါလုံးဖြစ်တာဝိနယပိဋကဝိနယပိဋကဝိနယပိဋကသောမသိတိပြသုတ္တန္တပိဋကသုတ္တန္တပိဋကအဘိဓမ္မပိဋက တရာတို့၏အပေါင်းဝဆနထကိုပြသောကြောင့်အဘိဓမ္မပိဋကတရာတို့၏အပေါင်းဝဆနထကိုပြသောကြောင့်
Tarado yi abang wasanatha go bhyado jang. Abang wasanatha go bhyado jang. Bakhandara vajabhyabhati. Bakhandara vajabhyabhati. Bakhandara vajabhyabhati. Nabhachi ajanga. Sien nao bhaing vajabhyabhati. Sien nao bhaing vajabhyabhati. Yen nao bhaing vajabhyen. Yen nao bhaing vajabhyen. Abhya vidha dhvanta. Abhya vidha dhvanta. Abhya vidha dhvanta. Abhri bhuna dhvanta dhugu bhevandi. Dwen ye yen dweva. Dwema bhave ye yen kauna yamam ho. Abhri Bona dhota dhugu bevadi. Abri bona dhota dhugu bevadi. Bona phala. Todwen gaji vajanai. Todwen gaji vajanai. Dena dhamma dhane dhava. Daya bhi vinaya daya. Gyeya udha gara nabai. Abra dhadi. Vidaka dharai vasana dhamma dhava vinaya vidaka saudanda vidaka vidama vidaka dharadoi abhava vasana dhago bhyado jang bhagandra vajabhyabhati ye nabha vajabhyam abhya vidha dhada abhribhona dhada dhago bhevati abhribhona dhada dhago bhevati naya masaja Buddha Dadana Siran Dethadu Buddha Dadana Siran Dethadu Buddha Dadana Siran Dethadu Thadu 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 Namo Dada Bhagavato Arahato Dhamma Dhammabuddhaya Namo Tassa Bhagavato Arahato Dhamma Dhammabuddhaya Namo Tassa Bhagavato Arahato Dhamma Dhammabuddhaya Tadavamya Sikantha Yue Sita Nyeju Labhamu Mabhyu Shambhase Mathe Memye Mathe Ndemu Thangluvamu Mabhyu Shambhase Chinna Ngenye Sinya Sintu Nyambang Lungmu Nisamu Mabhyu Shambhase Bensaka Jandaniya Sula Dabana Mya Dada Lagana Abhagane Aibhya Shibhe Nwaya Zwe Mebhe Bensaka Dabana Abho Aibhya Tabhya Ame Zwe Ngaje Bensaka Idhabana Nubhanaya Maya Yamu Bhati Hui Sotin Shikha Nurabhyayi Madhin Bhyamu Bhati Hudi Ngasu Bhinsaka Janyoti Ngasu Bhinsaka Janyoti Kathangatama Gimathanti Kathangatama Gimathanti Lacha Ayodha Sarana Nanudhi Lakita Bhoga Bhyadireka Yadhyadina
Yena tadamanti lachava anvaya svaranabhave Anvaya svaranabhave vada-adha Vada-adha vajadago saimadoda Shenavabhin panchadebe loyayvashu Uzuvinga soseya nibhyanudhande Nibhyanudhande Kanavranala vajasalimyo Tulakhanane tuponsandhiti vidai Vajatengita niyanire shadala susivi yejaunza Kansenta, Vaitara Vajya Dengeda Niyamya. Dabhava ne lekwe, Dengeda ne lekwe. Vaitara Vajya Dengeda Niyamya. Vaitara Vajya Dengeda Niyamya. Dengeda Goyantiyan Lobhi Madhava Dwe Dhamma Mama. เตงดาเนียนนี่เลยเมียเวเนี่ยถ่ายด้วยนี่เลยยะดาวุฒะจะได้เพียงมายาวุมันเลวุอะไรอย่างนี้อย่างนี้เลยกูอยากจะถ่ายยี่ละทบทวนสิทบทวนสิกันนั่นน่ะทุเดียทีดังเดียทีดังเดียทีดังแต่ลาบยัง เดียทีดันดัลลาบียงพอหังกงลัตชะเดียทีดันดัลลาบียงพอหังกงลัตชะพอหังกงลัตชะเดียทีดันเนี่ยดัลลาเรวจามาเนี่ยคงลัตชะกูพอเลยเว้ยวันนี้เรนเนี่ยได้มีวันนี้เรนเนี่ยกูพอเราเวทาระ Ega mandani bhava nabhundaka nidhiyan to dvela. Ega mandani dhiriya phoen. Vareza bhanaji phyashena yao. Phyashena yao to ega mandani dhiri. Leya bhanda niya dhaku magabhi thayne. Ema nidhi dhiri upbhavidhi. Thane sara nina. Kadere panditahi purita krakta niya upadhyanga medhava adhana kutala daya ekamana nididhi. Niyajita, yaujariya limyata niyatana kutiradva limyata niyatana tu chingadeya khama niyatangin dvala niyatangin advali majuan chanlu ekamana nididhandi. ตัวนั้นเดินอยู่ตัวเอี่ยมมาทันยาเรียนซาดิตาเอี่ยดรอวิญญาณสิตาอยากจะเรียนมาวิริยะบุญนาจิฮาเลเดียวบ่าวเอ็มเชเดเรดดัตมาเอกามันดันนิดดีอะไรจังเดินอยู่เรนเนียดกุกุยบีทายเนอไอ้มากัจฉานิดเดียวปานาเอกามันดันนิดเดียวฮอดดีเปรูทายนาโกเอกามันดันนิดดีลูกโยราโรซาดอดา สานิเดซาโดเดวิเศษวะอภิชาวบ้าวเจนเพื่อบิดาอะไรอภิชาวบ้าลดเดนเนียมาไทยเนเนไทยนิดดีเอกามันดันนิดดีเดียดีดังเสียบิดาดาสานิเดซาโดเดวิเศษวะอภิชาวบ้าเจนลูกบิดาดาอภิชาวบ้าเดียวบิโอละบิโอมาบิโอละอะไร สกายกัจเจนนี่เรงงงนี่เรกงลัตชาพิเนี่เรอะไรกงลัตชาพิเนี่ยลาเรวจยาโกกงลัตชา
ဖောထောရှင်တဲ့အတွက်နာကကုံလတ်တရားထိတံတက်လာပြံဖောဟံကုံလတ်ထနေရာရတရားထိတံအတိတုရံအစ္ဆာတဏံဥပရိဝါဒံဩနတဗတိတံအတိတံမုခံအတိပစ္ဆာတိယတိတာမနမျိုးတော့ချောင်းမျိုးချောင်းမျိုးဝေနိရှင်နောက်မြေမောက်လင်ညာဣချောင်းဖြာနေရာပြည့်တိအဲ့ဒီမှာ သာနိတ္တဇာတော်တေဝိဝိဇ္ဇတဝါကကုံလထဖြစ်နေတယ်ကုံလထဖြစ်နေတယ်သကာယကုတရားထိတံဖြင့်ဖော်ပြတဲ့အတွက်တရားထိတံတက်လာတဲ့နောက်ပိုင်းဝကြကိုဝေထာရလို့ခွဲကထန္တထ กถันตถะกถันตถะให้ปะน้อมมากถันตถะให้ปะน้อมมาให้ปะน้อมมาหิยอลาหิยอลาเชกาอยู่จะเม กระทันตถะให้ปะน้อมมาหิยอลาเชกาอยู่จะเมเชกาอยู่จะเมสุไลกระทันตถะแห่ปะน้อมมาหิยอลาเชกาอยู่จะเมกระทันน้อมมาวาจาติงกิตาหิเนเยลาเยอะริหิโกเวถาเรตามิลุพอเบ နာတထနာဟိရောက်လာရင်အဲ့ဒီဟိကိုဝိထားရဲသာမိဖို့ပဲဒါယန္တိဖြန်နေတယ်ဟိပြနောက်ဟိပုတ်ဟိပုတ်နာဟိနဲ့ရေးလာရင်လည်းအဲ့ဒီဟိကိုဝိထားရဲသာမိလို့အနက်ဖို့ပဲနေတရားလည်းနဲ့အဲ့ဒါလေးတွေခရုစိုက်သွားပေါ့ဒါလည်းတဘုံစံသေးတဘုံစံသေးကိုပြောနေရှေ့ရောက်မှာဟုတ်ညွန်ကြရုံ ကထန္တတဟိပြနောက်မှာဟိရောက်လာချက်ကယူကြမင်းနေရာကိုသုံးပိုင်းခွဲကထန်နောက်မှာဟိရောက်လာချက်ကယူကြမင်းတထနောက်မှာဟိရောက်လာချက်ကယူကြမင်းပြီးတော့ဟိပြနောက်မှာဟိရောက်လာချက်ကယူကြမင်းအဲ့ဒါတော့ဆွေုံပဲဆိုလိုက်သေးစိတ်မခွဲတော့ သုံးမျိုးခွဲကထာနောက်မှာကထာနောက်မှာဟိယောလာချက်ကယူကြမင်းတထာနောက်မှာဟိယောလာချက်ကယူကြမင်းဟေပြနောက်မှာဟိယောလာချက်ကယူကြမင်းချက်ကယူကြမင်းနောက်ရေဟေတုနောက်မှာ เหตุนามะเหตุนามะเหตุนามะหิเนปะมุมาให้ปุ๊บนอกมาหิยอลาแช่กะอยู่จะเมเนี่ยนะตบอดาดุดุเวหิเนปะมุเหตุนามะหิเนปะมุแช่มะเตญี เชมาติญีไวฏฐาปีภาษายาเยลุงจิตินสังฆะไวฏฐาปีเฮ้บ่าวหนอหิเนยอกลายอมีเปรอไวฏฐาราภาษาละเหตุนามะเหตุนามะหิเนปะมุ เชมาติญีไวฏฐาปีเชมาติญีไวฏฐาปีตัสสินติวิริกะนากะเนียตะเมียวเลเลอะตองนองกะคิกะละควาโลละรมเตนาเยนาวะจานายนาวะจานายตัทธาชีละยะนาวะจานายตัทธาชีละยะ တထာချီလျာစကားတတ်မှုစကားတတ်မှုမယူဝိထာရနဝဇာနိုင်တထာချီလျာစကားတတ်မှုမယူဝိထာရဒါတော့ရပါတယ်
Mayu Vaitara Sarai Navajana Dada Jilaya Sangadamu Mayu Vaitara Mayu Vaitara Dada Pian Itakulayu Bak Vajaya Sarima Dada Ne Jila Rasa Ari Vajago Vaitara Vajalu Yang Now ye hold down hardy. Hold down hardy. Hold down hardy. The bossy. Hold down hardy. The bossy. My beep in data. Rabbin data. Let ye wait at her. Hold down hardy. The bossy. My beep in data. Mabhi Bhindata Mabhi Bhindata Sola Vodan Oji Dabashi Mabhi Bhindata Mabhi Bhindata Bhindata Gannamyo Bra Bhindata Ye Vajya Bhindata Ye Purguya Bhindata Bhyoyin Bra Bhindata Bhota Vajya Loya Bhindata Bhyoyin Vajya Bhindata Pane Yironsa Iti Ita Idina ye bra bendata. Idana ye waja bendata. Ila. Idi oda. Idi oda. Idi oda. Hodika. Onaga oda hodi. Sia idili tobi. Idi oda. Hodika. Maya bada bendata. Idi Odan Hodi Kam Maya Bada Vedata Idi Odan Swati Hodi Psi Bada Vedata Maya Bada Vedata Sola Idi Odan Hodi Kam Maya Bada Vedata Na Idan Odan Idan Odan Hodi kan, idan odan hodi, idan yang wajah bendata. I wajah I seluruh yang biasa bendata, nadi bego odan suatu hodi si, nadi aku ada jangan. Hodi kan, maya wajah bendata. Idan odan hodi kan, maya wajah bendata. Mayan Vajra Bhindata Vāsulāya Idhan Vodhan Adhikam Mayan Vajra Bhindata Adhaibhāyo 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 Adhāsīga Adhaibhāyo Adhāsīga Atoshika Gongla Phobya Gongla Thakku Phobya Re Adhaibhaya Atoshika Gongla Phobya Sagajya Sagajya Yabeng Gongla Phobya Sagajya Sagajya Sarane Painathakya Adhaibhaya Adhaibhaya Adhashika Gongla Phobya Sagajya Gongla Phobya Sagajya Now Kira Dada Kira Dada Kira Dada Baliya Baliya Kira Dada Baliya Gong La Pho Thao Pya Gong La Tha Gu Vae Pho Le Kira Dara Na Ye La Re Vajya Gu Vae Tha Ra Lu Kwe Kira Dara Ba Liya Gong La Pho Thao Pya Gong La Pho Thao Pya Gong La Pho Thao Pya Now thank you Vani Yandhi La Hadi Sita
Hodi Sita Sanaya Hodi Sita Nedelae Adi Sadraya Nego Dengi Balu Sway Sanaya Hodi Sita Sanaya Dengi Bahu Sway Hodi Sita Sanaya Dengi Bahu Sway Dengi Bahu Sway Sagada Bazana, they are Tidan, they are Tidan, Dalabian, Paul, Gondada, Gadan, Dada, Ebiana, Mahiana, Changa, Ujame, Edu Nama, Inebiamu, Chema, Dingi, Vedabi. Nava jana danta jilaya zagadamu mayu vaidara Vodan odi davashi mabhi paidanta Idi vodan odi gan mayam bada paidanta Ida vodan odi gan mayam vaja paidanta Adaibhaya Adoshika Gola Bhavya Zagajya Kiradara Paliya Gola Bhadovya Hodhisattva Sanaya Dengke Bahu Sway Dengke Bahu Sway Dengke Daniya Liri Yang Mata No Dang Le Pabha Dhamma Yang Nya Bidhika Vajya Wajah kwenye toda be Kaji wajah kwenye vihoa sali wajah ti abound kukulungu Bakandara kwenye mula Bakandara wajah lo kwenye bira Bakandara hulaga abya vida deni ya ya baroda be Abya vida toda Abribona toda kubere To wajah lo bakandara bo Ari bakandra waja jire mama kaji waja ku kada ji shiba na bang kwera shiba nga baka na banga bakandra pelu baka bakandra pshedo sindari kana kana biyo nira ba bide kada ye ne wosna tama da ba wini ya bide ka tautan da bide ka bide ma bide ka bodo ye wosna ta ku biya to jang sema da ba bang ku biya re dwe Bakandara wajabe, hari dina tamoda nidwa diyobi winyariyo nyiya na bengkada berada psenle Abya vida dota, abri pauna dota miyagupe Hari tibi doimala Kaguya gange namaja paumbiro pa wajalubyo Waitara wajah Waitara wajah Waitara wajah soyimpa dota be Virodhi dhota ye, viro, puna rodhi dhota ye, nam yubhe, ye jangza. Khagwe gange navajarodhi, khagwe gange navajarodhi, Kāgve gāngē navajādhādhī Kāgve gāngē navajādhādhī Bhūpādhālūjīn Dādhamā vīdhākā vīdhākā tāvīdhū Pariyādhē pāsnātātā āhū Ārītīyūvām Kāgve gāngē navajādhē kvēlētā Vīdhākā tārāyī pariyādhī nehovu Pāsnā nehovu nilvēbhyāvā Kāgve gāngē navajārodhī vīdhākā tārāyī Vīdhākā tārāyī Pariyatī ane hovā Pariyatī ane hovā Vīdhākā tārāyī pariyatī ane hovā Pāsanā ane hovā ndokā Vidhagadarai Vriyadiyana Hobong Vajnana Hobong Dugu Vajnana Hobong Dugu Ache Chave Vyadhojang
อเจเชยเวปยาตัจจังเวทาระวะจะมะဖြစ်ပါသည်ဝိထာရဝကြမြဖြစ်ပါသည်အကျေဆဲပြတော့ကြောင့်ဝိထာရဝကြမြဖြစ်ပါသည်ဘာဆိုလဲခာကွေကာငေနဝကြတော်သည်ပိဒကသရာဤပရိယတိအနဟောဘုံသာသနာနဲ့ဟောဘုံတို့ကိုအကျေဆဲ၍ပြန်သွန်းကြောင့်ဝိထာရဝကြမြာဖြစ်ပါသည်ဝိထာရဝကြမြာဖြစ်ပါသည်တဏီတဏီထင်ရှားအောင်ပြသောကြောင့်ဝိတကသရာဧပရိယတိနဟောဘုံဘာဒနာနဟောဘုံတို့ကိုထင်ရှားအောင်ပြသောကြောင့်ဝိတကသရာဧပရိယတိအနဟောဘုံဘာဒနာနဟောဘုံတို့ကိုထင်ရှားအောင်ပြန်သောကြောင့်တပ္ပကတိကရဏဝကြမြာဖြစ်ပါသည်တပ္ပကတိကရဏဝကြမြာဖြစ်ပါသည်တပ္ပကတိကရဏဝကြမြာဖြစ်ပါသည်တဗ္ဗကတိကရဏဝကြမြာဖြစ်ပါသည်သဝတ္တဗေရဝိထာရနဲ့တဗ္ဗကတိကရဏအတူတူပဲမလားဝိထာသံခေဩနိနိဂမပါကတာတင်ကြဝိရောတိဒနိဝိထာသံခေဩနိနိဂမပါကတာပုဏရုတ်တိတင်လေပိပုဏရုတ်တိဒေါသစကားထက်ရှည်စကားနဲ့နာစကားခွဲခြားလို့မရအောင်ထက်နေပုဏ္ဏရုတိတော်သာပိရကံပိရကတာဝိတုပရိယတေဘာစနတတော်အာဟုဘိနတာချုပ်တော်ပိရကသရာရဲ့အနန္တမျိုးဘာတွေတုံးဆိုပရိယတေနဲ့ဘာစနာနဲ့ခဝေကံနဲ့နဝကြပြောတော့လေပိရကသရာရဲ့အနန္တမျိုးပဲပိရကသရာရဲ့အနန္တမျိုးလောက်တင်သိရတယ်ဆိုရင်ပုဏ္ဏရတ္တိတောတာတဲ့နေတယ်စကားထက်တဲ့ပုဏ္ဏရတ္တိတောတာအဘိဓကသရာရဲ့အနန္တမျိုးပြရင်းနဲ့ဘုရားဟောတော်မူတဲ့အာဂုံပါဠိတွေကိုပြတော့ရှေဝကြကသင်္ခေပဖြစ်နဝကြကဝိထာရဝကြဖြစ်စကားမထက်ဘူးစကားမထက်တဲ့အတွက်ဝိထာရဝကြများဖြင့်ပုဏ္ဏရတ္တိတောတာကိုပယ်တယ်တဗ္ဗကတိကရဏဝကြများဖြင့်လည်းပုဏ္ဏရတ္တိတောတာကိုပဲလေဒီလားရှင်ဝကြတို့ဖြင့်ယင်ခာခွေကငယ်ဝကြတို့ဖြင့်ယင်ခာခွေကငယ်ဝကြတို့ဖြင့်သင်္ခေပဝိထာရဆန့်ကျင်သောသင်္ခေပဝိထာရဆန့်ကျင်သောသင်္ခေပဝိထာရဆန့်ကျင်သောဝိရောတိဒေါသဝိရောတိဒေါသသင်္ခေပဝိထာရဆန့်ကျင်သောဝိရောတိဒေါသစကားထတ်သောပုဏ္ဏရုတ်တိဒေါသများကိုပယ်ပါသည်စကားထသောပုဏ္ဏရုတ်တိဒေါသများကိုပယ်ပါသည်စကားထသောပုဏ္ဏရုတ်တိဒေါသများကိုပယ်ပါသည်စကားထသောပုဏ္ဏရုတ်တိဒေါသများကိုပယ်ပါသည်နောက်တနည်းတနည်းတဏိအာဂုံပါဠိဖြင့်ခိုင်မြဲအောင်ပြုသောကြောင့်အာဂုံပါဠိဖြင့်ခိုင်မြဲအောင်ပြုသောကြောင့်အာဂုံပါဠိဖြင့်ခိုင်မြဲအောင်ပြုသောကြောင့်
Kagwe gange nava chato di bidaka dhrai pariyati ane obong Pasana ane obong togo agong pali pien kame om piuto chong Agama dhanli karana vajya miya pshibhati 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 Agama dhanli karana sabhadota Virodhi dhota Dhanli agama Nyabhaka dhenja virodhi Dhanli ya dhanli karana sanjanta Virodhi dhota kubhevati Bahasya virodhi dhota bhagavitra dhatharo Aganiya ilaya Atodara Niya Atodara Pyati Naudwen Atodara Pyati Naudwen Pyati Naudwen Higomien Higomien Atodara Pyati Naudwen Higomien Che Brahmani Ten Duryani Danli Sway Tadiyani Atodara Pyati Naudwen Higomien Che Ten Danli Sway Vidigadraya Nanam Yoga Atodara Ari Atodara Nam Yogu Agung Balina Dagwa Che Vyare Ten Shaham Vyare Agoga Vyare Navajya Vaitara, Dabhagati Karana, Agama Dhani Karana, Dhamyo. He Vaitara Dhami Chesaukam Dhani. He Dabhagati Karai Dhami Thodaka Gautinja Ambyuam Dhani. He Tisamai Dhamyo. Bounding line. Kagwe Gangena Vajaro Di. Kagwe Gangena Vajaro Di. Vidagadarai pariyati ane obong Pasana ane obong togo Ajajaywe piyato chong Vedara vajamya pshibhati Dhani kagwe gange na vajato di Vidagadarai pariyati ane obong Pasana ne obong togo Tinshaham piyato chong Dabhagati karana vajamya pshibhati Yen kagwe gange na vajato bhyen Tenghe ba vedara sanjento Virati dhota sagathato Punarabdi dhota miyako pshibhati Dhani kagwe gange na vajato di Vidagadarai pariyati ane obong Pasana ane obong togo Agung pali pien Kame om piuto chong Agama dhani karana vajamya pshibhati Agama dhani karana vajamya pshibhati Kesuvang niya Atodara Pyati Naudwen Higomye Chaitin Dhanli Swai Chaitin Dhanli Swai Dhaniyali Yang Jatha Vira Atodara Asodita Dwerai Dwerai Atodara Nang Yau Lare Hini Bapu Go Natum Yupi Nagange Vajya Ma Vajya Pakandara Vajya Paradabe Abhya Vida Dhrata Abhri Bhavna Dhrata Bhe Chimlura Umula Jyam Velubhya Kange Vajya Di Pirakadra I Pariyati Anna Havong Ma Dhabha Asana Anna Havong Go Vya Dhavajya Pakhandra Vajya Pshibhati Yen Pakhandra Vajya Pshibhati Abhya Vida Dhrata Go Abhri Bhavna Dhrata Miya Go Bhe Vadi Yelai
Ajanga gange bakhandara. Tvache abhyabhida dhota koma abribona dhota miyago pe. Gange vajati pitakadadai pariyati anna obumadava Padana anna obungu piyatonchong pakantra vajabhivadi Yen gange vajabhin abhyabhidadota abribonadota dugu pevadi Abribonadota dugu pevadi Now kaji vajava vajaja Ladaguna Vajja Paradabe Nirathaka Dota Ladagumya Chophala Nirathaka Den Chomasita Nirathaka Dota Gope Yelai Kaji Vajadi Kaji Vajadi Kaji Vajadi Kāgwe gāngē na vājāra gu sūdhāpyaṁ. Kāgwe gāngē na vājāra gu sūdhāpyaṁ. Kāgwe gāngē na vājāra gu sūdhāpyaṁ. Yātā jyogu vyātā jyāṁ. Yāda jyogu vyāda jyāṁ Yāda jyogu vyāda jyāṁ Lada guna vajya pshivādi Lada guna vajya pshivādi Lada guna vajya pshivādi Ajanga yenga jivajya pshivādi Yen-gā-jīvā-jā-bhyen Ajyomashita Ajyomashita Nirathaka-dhata-gu-bhe-vādi Ajyomashita Nirathaka-dhata-gu-bhe-vādi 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 Pāṅsulāy Kāṅgē-vajyādi Kāṅgē-vajyādi Pita-gādhādāyī Pariyādhi-anā-obhumādhāpā Bhāsanā-anā-obhungu-bhyādhā-jāṁ Pākantara-vajyābhi-vādi Yen gange vajabhyen abhyabhita dhota abhribhona dhota dhoko bevadi Kaji vajadhi kakwe gange na vajadhoko sadabhyen Yadho ajyoko vyadho jang ladaguna vajabhivadi Yen kaji vajabhyen ajyomashita Nirathaka dhota gu bevadi Nirathaka dhota gu bevadi Nanga salong saling tung vajja pang pa vajja Pekandra vajja Pape Abhyabhita dhota abhribhuna dhota Abhribhuna dhota vajilai Kange Nga salong saling vajja rodi Nga Salong Saling Vajarodhi Nga Salong Saling Vajarodhi Gatha Bhubhata I Aje Vaitara Madhava Gatha Bhubhata I Aje Vaitara Madhava Gatha Bhubhadai Ajay Vaitara Madhava Ajay Vaitara Madhava Abharadai Ajay Vaitara Govyadoja Abharadai Ajay Vaitara Govyadoja
Abharadai ajay vaidhara go bhyanda jang. Akhandara vacha. Tavache. Pakhandara vacha. Pakhandara vacha. Mira. Abhyabhida dhota. Abhribhona dhota dhoku bevadi. ပကန္တရာဝါကြဖြစ်တယ်ပကန္တရာဝါကြဖြစ်တယ်အတွက်နဂဒေါသနှမျိုးပဲသိသိပါပကန္တရာဝါကြများပြပါသည်ယင်ငါစာလုံးစာလင်ဝါကြတို့ဖြင့်အာပြပိတာဒေါသအပရိဘုံနာဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်အားဆိုလိုက်ငါစာလုံးစာလင်တော်ဝါကြတို့သည် မာသာလုံးသာလေသောဝါကြတို့သည်ကာတာပုပ္ပတာဤအကျယ်ဝိဒ္ဓါရမတဘာအပရဒာဤအကျယ်ဝိဒ္ဓါရကိုပြသောကြောင့်ပကန္တရာဝါကြများပြပါသည်ယင်ငါသာလုံးသာလေသောဝါကြတို့ဖြင့်အာပြပိတာဒေါသအပရိဘုံနာဒေါသတို့ကိုပဲပါသည် အဘိဗောနာဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်နောက်စာလုံးဝကြဟောဝကြပကန္တရာဝကြပကန္တရာဝကြစာလင်လေပကန္တရာဝကြရေးလိုက်စာလုံးဝကြသည်စာလုံးဝကြသည်ဝိနယပိတကသရာဤဝစနထမတပါ ဝိနယပိတကသရာဤဝစနထမတဗ္ဗာဝိနယပိတကသရာဤဝစနထမတဗ္ဗာသောတန္တပိတကသရာဤဝစနထပြပခန္တရသောတန္တပိတကသရာဤဝစနထပြပခန္တရ အပြပိတအပရိဘုံနဒေါသပေသောတန္တပိတကသရာယိဝဆနထကိုပြသောကြောင့်ပကန္တရာဝကြဖြစ်ပါသည်ယင်စာလုံးဝကြဖြင့် အပြပိတာဒေါသအပရိဘုံနဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်အပြပိတာဒေါသအပရိဘုံနဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်ပေါင်းဆိုလိုက်စာလုံးဝကြသည်စာလုံးဝကြသည်ဝိနယပိတကသရာယိဝဇဏတမတဗ္ဗသောတန္တပိတကသရာယိဝဇဏတကိုပြသောကြောင့်ပကန္တရာဝကြဖြစ်ပါသည် ယင်းသာလုံးဝကြဖြင့်အပြံပိတဒေါသအပရိဘုံနဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်ဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်စာလင်လည်းပခန္တမလားမှန်ပါဗျာဟေးလိုက်စာလင်ပခန္တရအပြံပိတဒေါသအပရိဘုံနဒေါသပဲ သာလင်ဝကြသည်သောတန္တပိတကသရာယိဝဇဏဓမ္မတဗ္ဗအဘိဓမ္မပိတကသရာယိဝဇဏထကိုပြသောကြောင့်ပကန္တရာဝကြဖြစ်ပါသည်ယင်းသာလင်ဝကြဖြင့်အပြပိတဒေါသအပရိဘုံနဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်အဲပေါင်းဆိုလိုက်သာလင်ဝကြသည်သာလင်ဝကြသည် သောတန္တပိတကသရာယိဝဇဏဓမ္မတဗ္ဗအဘိဓမ္မပိတကသရာယိဝဇဏတကိုပြသောကြောင့်ပကန္တရာဝကြဖြစ်ပါသည်ယင်ပကန္တရာဖြင့်အပြပိတဒေါသအပရိဘုံနဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်အပရိဘုံနဒေါသတို့ကိုပဲပါသည်ဟိုနောက်ပိုင်းဒီကုန်းလေးကိုသာထားတော့အဲနံပါတ် 2 ဝါကြခွင်းနဲ့ဒေါသပဲနှမျိုးပြီးသွားပြီ။ဒါမေးခွင့်ရှိတာကပရဇိကံအတွက်ဆိုရင်ဗာကျံ။စာစံမေးလို့လည်းရတယ်မလား။ဟုတ်ပါဗျာ။
ဆာဇာကလည်းမတ္တမကြီးတော့ခက်ထားမှာပါဦးထင်တယ်ဆာလင်ဝကြဆာလင်ဝကြရဲ့အဆုံးမှာဗရဏဂရိယဆိုတော့ယေယယေယယဆာလင်ဝကြမှာယထာဥတ္တိနေဝနေနာယထာဥတ္တိနေဝအကျဉ်းချင်း သောကပြည့်တိတာလျင်ဖြစ်သောနေနနီးပါဖြင့်အားဖြင့်နေဖြင့်အားဖြင့်ဆိုရင်ကရိယာဝိသေသနာဖြင့်ဆိုရင်ကရာယရာဟုတ်တေနေဝအခြင်းချင်းသောကပြည့်တိတာလျင်ဖြစ်သောနေနနီးဖြင့်မေမာဇ ဒီအကုန်ဤဆရာဝေးရတ္ထဥဒိနေဝနေနကဖြင့်ဝေနပိသောကြောင့်ညေယာ၌ကရိုင်းညေယာကထိုကရိုင်းဤကရိယာဒိဗေစဉ်းစားရတ္ထဥဒိနေဝအခြင်းချင်းသောကပြည့်တိတာလျင်ဖြစ်သောနေနနေဖြင့်ညေယာဒီ အကုန်ဘာတွေကိုသိမှာတယောမိဝိနည်းရတယောဝိနည်းရသရာအစရှိသောသရာသုံးမျိုးကိုသိဘယ်လိုသိရမှာတော့ဆိုတော့ခဏကဆိုကယ်ပြီးတဲ့အတိုင်းသိဆိုကယ်ပြီးတာဘာတွေတော့ဆိုတော့ဝကြအသေးစိတ်ခွဲတော့မှ တေနာဧဝံဒွိဒ္ဓထေနာပိတကသတ္ထေနာသဟတေနာဖွင့်တာမဟုတ်လားသမောဒာနိတဝါကိုသမာဒံကတ္တဝါသမာဒံကတ္တဝါလို့ဖွင့်ပြီးနောက်ဝိနည်းရရောညေရအတွက်ဝိနည်းရောသာသောပိတကေသဝိတကေသကိုဖွင့်တဲ့ ပိတကသရာရဲ့ဟောနိုင်တဲ့အနံနှမျိုးကိုအကြောင်းတကသွင်ပြောင်းပြီးတော့ဟိတ်ပုံးနဲ့ပရိယတိဘာဝတော်တသတသအထသဘာဇနာတောစအိမ်ပါဆဲစရာကနှမျိုးအဲ့ဒီဝါကြမှာပြောတာကဝိနယောဇသောပိတကင်စာတိဝိနယပိတကံနာဇာလုံးဝါကြမှာပြောတာကသုတ်တံတင်စတံပိတကင်စာတိသုတ်တံဒပိတကံ ကျန်တာလေးခြံခဲ့ပြီးတော့ယထာဥဒိနေဝနေနလို့ညွှန်းတယ်အဲ့ဒီယထာဥဒိနေဝနေနဆိုတာကပိတကသရာရဲ့အကြောင်းတကတ်တင်ပြောတာလားဒါမှမဟုတ်တေနဧဝံဒွိဒ္ဓတေနပိတကသတ္တေနသဟပိတကသရာရဲ့အနံ့နှမျိုးနဲ့တကဝါဆိုတဲ့စကားပါအောင်ပြောတာလားပြောခဲ့တော့အဲ့ဒီမှာတိလက္ခဏတေကသဲဝါဒနဲ့ မုန်နေတရားဝါဒဆိုတော့ဝါဒနှမျိုးမပြောဘူးလားပြောပါဗျာညေယာမှာဆက်တဲ့အခိုက်တေနဧဝံဒွိဒ္ဓတေနပိရကသတေနသဟသမာတံကတ္တဝသူကိုလည်းဆွဲပရိယတိဘာဝတော်တသတသအထသဘာဇနာတောစဟေဘုတ်နှစ်ခုကိုလည်းဆွဲပြည့်ပြည့်စုံစုံပြောတော့တေနဧဝံဒွိဒ္ဓတေနပိရကသတေနသဟသမာတံကတ္တဝသုတ်တံတင်စတံ ပိတကင်္စာပရိယတိဘာဝတော်တသတသဘာဇနာတောစတိသုတ္တန္တပိတကံလို့ပြောခဲ့တာမဟုတ်လားအဲ့ဒါပါဝါလားရေယမှာဆက်တဲ့အခိုင်တိလက္ခဏတေကသေဝါဒယထာဥဒိနေဝနေနကဖြင့်ဝေနပိသောကြောင့်ညေယာ၌ကရိုင်းညေယာကဒောကရိုင်းဤကရိယာနောက်တစ်မျိုးကြာ ဘုန်းနေတရားဝါဒကြတော့ဧဝံတေနဧဝံဒွိဒ္ဓတေနပိရကသတေနသဟသမာတံကတ္တဝါကိုမစွဲပါဘူးမညွန်းပါဘူးပိရကသရာရဲ့အကြောင်းတကပြတ္တပရိယတိဘာဝတော်တသတသအထသဘာဇနာတောစဆိုတဲ့ဟိတ်ပုတ်နှစ်မျိုးကိုသာညွန်းတာပါအဲ့ဒီတည်းဆိုလို့ရှိရင်ရောင်းတေနေဝနေနကိုဖြုတ်သုတ်တံတင်စာတံပိရကင်စာ
Pariyati bhavado dada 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 bhasana dosa di taudanda bidaga. Now, sale vajadala niru. Aviramosa do. Vidagensa priyati bhavado dada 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 bhasana dosa di. Avidama bidaga. Di. Eva me de dio viviniya dio nyeya Rambuni dialu Vaseron sura Pirikadra rami jinye Ajandaka namyoda swere Ari Pirikadra ajandaka namyoda swere akhai Naga nyeya madvasalu Mapshephu Velo samino Jadao de neva ajinye saka viti dalim Pshetta neena nipyen Tau dandesa Tau dan li hoi dan to tau dan hudi Pariyadi bhavado Din yu ato bali uta ne jang lakam Tata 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 to to ne i bhadana dosa Diya i apshi jang lakam Pita gensa Pita ka li hoi O Sayate, Tau Dan Desa, Tau Dan Yidili, Hodi, Hoi, Dan To Tau Dan Hudi, Pariyadi Bhavado, Deyuata Bali Uta Neja Lagang, Tata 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 Vasana Dosa, Tutu Nei, Diya Vyata Neja Lagang, Pita Gensa, Pita Gam Yidili, Nagabate, Hodi, Hoi, Aima, Tau dan desaya saya hodi te. Bira? Bira gaya saya saya hodi te. Hodi te bira ma. Yadao de ni wa ni na. Jenye soga bidi dalin piyata ni bian. Bira ga li hoi. Bira ga li hoi sara ari mauna diya lo hodi ma sa. Ari hodi ya ane matin shabu zun shiya pita gam pagali ne dwe. Svaka pita ni pien pita ga le haude araja dao danda pita ga miye po. Dani yada haude ni wa ni na ga pien uye na pita jang hodi nai bala. Te po. Hodi utta bata dita kriya nai karai. Hodi ga to karai kriya. Salah ni lo. Tani, yadao de neva ne naga. Yadao de neva ne naga. Bien uye ne bedo jang. Nye anay garay. Nye aga do garay giriya. Tani, yadao de neva ne naga. Bien uye ne bedo jang. Hodi udo bada de danay. Parai, Hodi Uda, Parai Kiriya. Hodi Gato, Karai Kiriya. Yila. Yadao Dini Vani Yena Sasabu. Yadao Dini Vani Yena Sasabu. Yadao Dini Vani. Nayena sasabong Yadao de niwa nayena sasabong Yadao de niwa ra Videtana vada nayena masa Yelaya Nayena ga Pien huye na veda jang Nayena ga Pien huye na veda jang Nayinaga Pien Uye Nabeza Jang Pien Uye Nabeza Jang Nyiya Nai Karai Nyiya Nai Karai Nyiya Nai Karai Nyiya Gato Karai Kriya Nyeyaga Thokarayi Kriya Thokarayi Kriya
Janga Dani Hadi Huda Bada Deda Griyanai Dani Hadi Huda Bada Deda Griyanai Dani Nayenaga Pinuye Nebido Jong Hadi Huda Bada Deda Griyanai Karai Tabashi Hadi Gato Karai Griya Hadi Udo Bada Deda Griya Gato Karai Griya To Karai Griya Nagalata Gune Sheni Tidite Now ni mune dia. Seni didite now ni mune dia. Seni dilagantikade now ni mune dia. Now ni mune dia. Rabarazika Nabata Wandwa Sasa Now Tatalini Nabata Wandwa Osadi Dharar Odan Dharar Bhai Ari Dharamya Yiya Jinya Jyaan Savira Medhi Rehta Niyanga Osadi Thakata Thwe Apshe Ubasa Adenga Thaya Osadi ဩဇတိတရာထာရခြင်းအကြောင်းနဲ့တက္ကတထွေအကြောင်းတက္ကကိုပြလိုသောအရာ၌ဩဇတိတရာကိုရည်သည်အဖြစ်ကိုပြလိုသောနေရာ၌ဩဇတိကိုရည်သည်ဥပ္ပဇာဥပ္ပဇာကိုပြလိုသောနေရာ၌ဩဇတိကိုရည်သည်အသင်္ကယုံမတန်တရားရှိသောနေရာ၌ယင်း ယုံမတန်တရားကိုပယ်ဖျောက်ရန်ဩဇတိကိုရည်သည်ဆိုတော့ဩဇတိတရာရည်ရခြင်းအကြောင်းဘယ်နှချက်၄ချက်၄ချက်တက္ကတထွေအဖြစ်ဥပ္ပဇာအသင်္ကထာယဩဇတိရေးလိုက်ပြီးမှစဉ်းစားကြခါဝေဝါကျနှစ်ဩဇတိထာရခြင်းအကြောင်း Kāgwe vajānāy osti thāyā jīn ajāo. Kāgwe vajānāy osti thāyā jīn ajāo. Niyā yelāy. Dhaqadda thwe. Dhaqadda thwe. Apshe upasa. Apshe upasa adenga Dagadatwe apshe upasa adenga Adenga Thaya osti Yancha po limyo shirane Dagagubyaluta jaosri drago yedi Jani Apshe gubyaluta jaosri drago yedi Jani Upasa gubyaluta jaosri drago yedi Now Daniya, Shoma Denga Go, Yalu Do Jam, Hosti Drago Yedi, Yoma Denga Shidi Adwa Yen, Yoma Denga Go, Bebya Yan, Adwa Hosti Drago Yedi, Arima Dijara, Yoma Denga. Tandiya Shira Adwa Yire, Janam Dija. Gebasala. ตกัตตะถวยตกัตตะถวยอเปอุปสาอาติงกาทายาวัสสติทายาวัสสติโหสติตระทาจินอะจังเลมิโยนัมเบตกะตกัตโกปะลุตกัตตกัตโกปะลุตอจังนะหอบีตกัตสระบารอเอลุเปีย
ตะกะทะตะกะทะตะกะอัฏฐะตะกะสระมิมิเยอัฏฐะโกบายอเนมิมิสระบะดุรงตระดะคุตระดะคุเยโกบายอเนมูลอเนตระดะคุยีลายาจีนเยอะเจ้าอะหะโกตะกะโลขอเลย ဥမာဆိုကြပါစို့ဒီဝါကြာကြီးမှာအဓိကပြောနေတာကပိဒကသရာပိဒကသရာအတွက်ပိဒကလို့ခေါ်ဆိုရခြင်းရဲ့အကြောင်းကိုပြရယ်အကြောင်းတကတ်ကိုပြလို့တဲ့အတွက်ဟောစတိကိုရေးတယ်ဒီလိုဖြစ်ကြည့်ပေါ်ခါဝေဝါကြပရိယတိပိဟိမာပိဒကသမ္မာနေနာတိအာတိတုပိဒကံတိဟောစတိ ပိဒကလို့ခေါ်ဆိုရခြင်းအကြောင်းကိုပြမပြပြပိဒကလို့ခေါ်တာပါကြောင့်ပရိယတိဘာဝတော်တသတသအထသဘာစနာတော်မလားပြောလားမပြောဘူးအဲ့ဒါအကြောင်းတကတ်ကိုပြလို့တော့ကြဟောစနိတရာကိုရေးတယ်လို့ပြောရင်ခါဝေဝကြအတွက်မားတယ် တကပြီးပါအဖြစ်ဒီမှာအဖြစ်ကဩစတိနေရာမှာနေရံဖြစ်လို့ဩစတိအမှားတော့ဩစတိဒီဩစတိပုတ်ကဩစတိရပြောင်းလာဝဇ္ဇတဲ့ရပြစီတေဝိဘဝင်လာကံဟောရပြစီကံဟောကရိယာတွေအတွက်ပရဒ္ဓဘုတ်ဝိဘတ်နဲ့တတ်ရိုက်မနေကောင်းဘူး ပရဒ္ဓဘဝိပတ်တွေနဲ့တွေ့လာတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပရဒ္ဓဘဝိပတ်တိအတုဘယ်သူကပြောင်းအတ္တနောပုတ်ကပြောင်းအတ္တနောပဒာနိပရဒ္ဓပဒ္ဒံကံဟောကရိယာတွေမှာပရဒ္ဓဘဝိပတ်နေခွင့်မရှိဘူးအတ္တနောဘဝိပတ်နဲ့သာနေခွင့်ရှိတယ် အဲ့ဒီလိုနေခွင့်ရှိပေမဲ့ကံဟောကရိယာတွေမှာပရဒ္ဓဘဝိပတ်တွေနဲ့တွေ့နေရတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီတွေ့နေရတဲ့ပရဒ္ဓဘဝိပတ်တိအတုဘယ်ရပြောင်းလဲအတ္တနောဘုကပြောင်းဒီမှာဟောစတိဝဇ္ဇတကံဟောရပြစီတိဝိပတ်ပါခွင့်မှားတယ်ဒါခဏကနေရာမှာတက္ကတထွေအဖြစ်ဥပ္ပဇာအသင်္ကာထာယဟောစတိ အဲ့မှာအဖြေကိုပြလို့တော့ကြောင်းဆိုတဲ့နေရာမှာဟောစတိကိုဆွဲယူထားလိုက်အရာရှင်းတယ်ဒီမှာအဖြေယူလို့မဖြေဘူးလားဆက်ဖြစ်တော့ဖြစ်တော့သိမကောင်းတက္ကတထွေအဖြေပြီးတော့ဥပ္ပဇာဥပ္ပဇာကိုကောင်းပိဒကသနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအနက်ဘယ်နှမျိုးတော့နှမျိုးနှမျိုးတနည်းအားမှာပါဘူးဗျပရိယတိအနက်ကိုသာပြ နာဂခန့်ငယ်ဝါကြကိုအတာလေးဖြုတ်ထားခဲ့ထာဂရဆရာကြီးမရေဘူးဆိုရင်ပိဒကသရာရဲ့အနက်နှမျိုးသိဖို့ခက်တယ်မာပိဒကသမ္မာနေနာမှာပါတဲ့ပိဒကသရာကလည်းပရိယတိအနက်ကိုဟောပါတယ်လို့ပြောဖို့ခက်တယ်အဲ့ဒီမှာပါတဲ့ပိဒကသရာကဟောပိဒကသရာရဲ့ဟောနိုင်တဲ့အနက်ဒီအကုန်ပြထားမှသာလျှင်ဩပိဒကသရာဟောနိုင်တဲ့ နှမျိုးရှိတယ်ရှိတဲ့အနက်ကဒီနေရာမှာပါတဲ့ပိဒကသရာကပရိယတိအနက်ကိုဟောပါတယ်လို့ပြောတော့အပေါင်းကနေအစိတ်တင်ဥပ္ပဇာကိုပြလို့တဲ့အတွက်ဟောစတိသရာကိုရေးတယ်နောက်တစ်မျိုးအပြင်အာသင်္ကာလည်းပြောလို့ရတယ်မာပိဒကသမ္မာနေနာမှာပါတဲ့ပိဒကသရာကဘာစနာနဲ့ကိုဟောပါတယ်လို့ယူဆလိုက်ရင်အလိုမရှိတဲ့အနက်ရောက်လာတယ်ဘာနဲ့ကိုဟောမှမသိဘူးဆိုရင်ယုံမတန်တရားဖြစ် ပရိယတိပိဟိပိဒကံဒီဩစတိလို့အတိကျဖွင့်ပြလိုက်တော့ယုံမသင်္ကပျောက်သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဥပ္ပဇာကိုပြလို့သောကြောင့်၎င်းပြီးတော့ယုံမသင်္ကကိုပယ်ပြောက်လို့သောကြောင့်၎င်းခါဝေဝကြ၌ဩစတိသရာကိုရေးပါသည်ဩစတိသရာထားရခြင်းအကြောင်းအဲ့နှစ်ရံပေါင်းဆိုလိုက်
ดังกันเถิดดังกันเถิดอภิเวปัสสาอาเดงกาทายาวสันติทายาวสติโดยเฉพาะพระดาตนาเสรันเดชะดุพระดาตนาเสรันเดชะดุพระดาตนาเสรันเดชะดุทัดทัดทัด Namo Tanda Bhagavato Arahato Dhamma Dhammo Tanda Namo Tanda Bhagavato Arahato Dhamma Dhammo Tanda Namo Tanda Bhagavato Arahato Dhamma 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 Tata Vamya Sekantaywe Sejanyechu Lepamu Mabhyu Shambhase Mathe Mamiya Mathe Ndemu Thangluamu Mabhyu Shambhase Jinnah Ngayye Sinya Sinlu Nyambang Lomu Nesamu Mabhyu Shambhase Naya Vaitara Vajya Dengita Lekhana Rari Solai Deya Thidhan Deya Thidhan Dalamyam Phoang Gung Lantra Kadandata Ebyana Ma Iyala Chekayu Jami Edu Nama Inibyamu Chema Dengi Vaitabhi Nāvajjānāyantādāśīlaya sakātammu mayu vaitārā Vaudhāvādhī dhāpāśī mābhībhaitātā Iti vaudhāvādhī gāmāyam prābhaitātā Iti vaudhāvādhī gāmāyam vajjābhaitātā Adaibhāyā Adhāśikā Gaulāpābhyā Sakajyā Kīrādhādhā Pālīyā Gaulāpādhābhyā Hādhīśetā Sānāyā Dīngkē Bāhūkvē Dīngkē Bāhūsvē Yīyāng Vidita Vajja Dengita Niyya Vidita Vajja Dengita Niyya Karana Phalaja Yadamane Yere Dadamane Yere Haipone Yere Taniyan Dija Madhuyo Vidita Vajja Dengita Niyya Vidita Vajya Dengita Niyya Mula Vajya Mula Vajya Mula Vajya Dhamme Nyamma Mula Vajya Dhamme Nyamma Dhamme Nyamma Mulakna Yigare Daimare Shemula Vajya Dhamme Nyamma Naga Vidita Mula Vajya Dhamme Nyamma Thubya Dapha Thubya Dapha Thubya Dapha Mula Vajya Dhamme Nyamma Thubya Dapha Dalla Vyampi Dalla Vyampi Thubya Dapha Dalla Vyampi